بسم الله الرحمن الرحيم. Ustaz Muhammad Biba. Terus saya itu muncul tadi, ya, terus muncul. Saya. Dia gitu Ustaz. Cek. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'du. Ibu bapak hadirin waktu iman jamaah salat subuh yang berbahagia, alhamdulillah pada subuh ini kembali kita bertemu dalam keadaan sehat wal afiat dengan izin Allah, dengan kudrah wal iradah Allah. Hari ini kita masih diberikan kesempatan dan kesehatan. Mudah-mudahan bertambah umur kita, bertambah pula ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan setiap langkah dicatat sebagai amal soleh dan penghapus dosa-dosa kita. Ibu bapak hadirin waktu iman, alhamdulillah. Ya. Tadi di mana? Di Tanjung Sari jam 3 Pak kadi abdi naik motor. Sugante bakal macet pek teh lowong gitu ngan keung di leuweungna gitu cenah aya begal. Tapi alhamdulillah subuh ini kembali kita bisa bertemu. Pada subuh ini kita akan bahas tema tentang hakikat dan esensi kurban udhiyah. Margi sekedap di orang bakal mayunan Idul Adha. Kurang lebih sabira minggu dia Pak? Saminggu dia nya. Aduh. Pami Muhammadiyah mah genep hari deui. Karena Muhammadiyah Sabtu. Pami pemerintah diumumkan hari Ahad. Permasalahan kurban ini sudah menjadi permasalahan tiap tahun gitu ya Pak ya, yang selalu kita temui. Yang akan jadi topik bahasan pertama tentang istilah kurban. Yang jadi pertanyaan, kurban teh bahasa Arab, bahasa Indonesia gitu Pak. Kan? Kurban teh bahasa naon? Bahasa Arab atau bahasa Indonesia? Bahasa Indonesia atau bahasa Arab? Kata serapan segitunya disebut bahasa Arab. Emang aya bahasa Arab nata dina Quran kurban. Disebut bahasa Indonesia memang sudah jadi bahasa Indonesia meureun gitu. Cuman di benak umat Islam hari ini lamun nyebutkeun kurban sebenarnya nu kabayangna teh sapi jeung domba. Betul teu? Pak bade kurban moal euy cenah. Keur teu gaduh artos. Kenapa ketika diajak kurban mengatakan moal tidak? Karena yang terbayang kurban teh kudu mencit. Gitu. Sah-sah saja gitu Pak. Kalau kurban didefinisikan menyembelih sapi, domba, onta. Tapi nu jadi masalah lamun kurban bahasa Indonesia dikuat kait jarang kurban bahasa Arab gitu.
Ya sebetulnya kalau bahasa Arab ya berbeda antara kurban bahasa Arab dan bahasa Indonesia. Gitu. Jadi justru di bahasa Arab mah kurban teh sanes mencit gitu. Bukan sapi, bukan domba, nya kurban mah kurban we. Jadi lamun orang ayeuna mah kurban kuki. Berarti nganggap kurban teh bahasa Arab atuh ari kitu mah. Jadi istilah salah nutos dianggap lumrah gitu Pak. Siga aliran gitu tah. Namun aliran naon di orang? Parem lampu, padahal teu ngalir kan aliranna. Ku nama teu ngalir lain aliran. Siga syukuran, naon syukuran teh? Syukuran naon? Kan ku urang Pak di haturan leungit bade syukuran. Kabayangna tuangeun. Bayangna teh makan. Padahal makan lain syukuran. Palebah datang mana syukuran teh dahareun. Da dianggapna syukuran teh makan. Berarti lamun teu aya makan jadi naon? Jadi kufuran gitu. Kan pabeulit. Makan mah bahasa Arabna walimah, Pak. Pesta, cok Bapak lihat dina kamus bahasa Arab naon wae. Walimah sama dengan pesta atau makan. Matak Nabi miwarang Abdurrahman bin Auf nalika tos nikah, aulim walau bisyatin, walimahlah. Pestalah, makanlah walaupun dengan seekor domba. Walimah. Di urang walimah teh akad nikah. Nya tos di walimahan acan. Jadi pabelit bahasa itu pabelit nah, jadi terus di walimahan aja pabelitnya lieur pokoknya ini bahasa teh saralah di orang teh siga dina Quran yes contoh nu salah deh ya di Quran surah Al-Kahfi lamun ningali sesuatu yang indah cenanya maka dia mengatakan Masya Allah la quwata illa billah. Itu dina Quran teh. Lamun melihat sesuatu yang mengherankan, aneh, ya termasuk akal, mengagetkan seperti ucapan bahwa Allah punya anak, gitunya, ngajejeleh Allah, maka ucapkanlah cek Allah subhanallah ya amma yusyrikun, maha suci Allah terhadap apa yang mereka sekutukan. Jadi lamun saya ucapkan Masya Allah, lamun aya sesuatu anu ngaanehkeun mengherankan ucapkan Subhanallah. Orang lamun ka Ciwidey ningali kebon enteh lega endah, urang ucapkeun naon? Subhanallah Masya Allah. Biasana Bapak ucapkeun naon? Kan dibalik Subhanallah. Gitu nya. Budak baung asa diatur Masya Allah ari maneh budak saha munyo budak manehna sok dibalik ku nama budak bager ningali nu indah baru ucapkeun Masya Allah berarti tentrem kan hati mudah-mudahan Allah tetapkan ini terus keindahan dalam hati-hati kami ini anu baung subhanallah dibaliknya ari nu indah subhanallah anu baung Masya Allah. Jadi kadang astagfirullah katanya. Tah eta contoh istilah-istilah seueur pisan Pak lamun dibahas jejem wah seueur kalimat istilah-istilah urang bahasa Arab pastina praktekna dina bahasa Indonesia keliru gitu ya, kurang tepat gitu ya. Termasuk masalah kurban. Ini ayat yang tadinya. Lihat Pak, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Watslu 'alaihim naba abnai adama bil haq id qarraba qurbanan. Nah, ini nih ada kalimat kurban. Ceritakanlah kepada mereka kisah kedua putra Adam, Habil dan Qabil menurut yang sebenarnya. Ketika keduanya mempersembahkan kurban. Fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar. Maka diterimalah salah seorang dari mereka berdua Habil dan tidak diterima dari yang lainnya. Qabil berkata, qala la'aqtulannak, pasti aku akan membunuhmu.
Habil berkata, innama yataqabbalullahu minal muttaqin, sungguh Allah hanya akan menerima kurban dari orang-orang yang bertakwa. Jadi ini ayat yang jelas dengan lafadz redaksi kurban. Cuman pertanyaannya, apakah kurban di sini teh mencit tak itu sanes? Gitu Pak. Ai kurban di dia teh mencit sanes, tingali dina tafsirna gitu. Ternyata dina kitab tafsirna kurbanan di dieu teh hartosna naon? Ismun lima yutaqarrabu bihi ilallah min shadaqatin au nusukin au ghairi dzalik. Kurban adalah nama bagi sesuatu yang dapat digunakan untuk mendekatkan diri kita kepada Allah, berupa sedekah, menyembelih dan lain-lain, termasuk baca Quran, sholat, tholabul ilmi, ini termasuk kurban Pak. Ini naon atuh kurban teh? Nya kurban mah sebuah nama. Maka dengan nama ini dapat digunakan untuk mendekatkan diri kita kepada Allah. Jadi diambil dari kalimat koruba, artinya teh dekat. Korib, dekat. Sahabat, korib, sahabat dekat. Diulang jadi karib. Korobah, kekerabatan, dekat. Karena dekat dari segi nasab, dari segi keturunan, dari segi darah, disebut korobah, kurban, deket. Jadi lamun ditaros kurban teh naon? Deket, sesuatu yang mendekatkan diri kita kepada Allah. Mencit sanes, cantang toh bisa mencit, bisa baca Quran, ngaji. Semua ibadah tujuan nama hiji, supaya kamu kurbanan ilallah, semakin mendekatkan diri kamu kepada Allah. Jadi lamun ditaros Pak pada kurban, tiap hari saya mah kurban. Ya, jadi bukan mencit Pak, kurban teh. Bahasa Arabna ibadah sembelihan manaon? Nusuk. Nusuk ibadah sembelihan mah. Nusuk ibadah yang ada kaitannya dengan sembelihan. Gitu. Proses penyembelihannya disebut dengan dabhun. Kiranya atau nahrun, nahar, wanhar. Fasalli li rabbika wanhar, sembelih prosesna. Ibadahna nusuk. Nyembelih teh. Nusuk kabagi tilu. Anu kaitan yang ibadah haji disebutna hadiyu, nu kaitan sareng Idul Adha disebutna udhiyah, nu kaitan jeung kelahiran anak aqiqah. Naon Pak? Sanes akikah, aqiqah. Datang ke Indonesia jadi akikah, datang ke muhajirin jadi ekah. Ya. Saat anu pertama kali menyebutkan ekah, walau jadi ekah gitunya orang dina akikoh nyoba jauh pisannya akikoh, akikah, ekah. Jadi orang bisa memproses suatu bahasa jadi pendek gitu. Untuk gitu jadi ikoh, kan gue nama akikoh jadi ikoh jadi ekah gitu ya. Tak aya konsonan e dina bahasa Arab. Ya, vokal e nya ekah tah ya. Gitu tah Pak. Jadi ibadah yang kaitannya dengan ibadah di Idul Adha menyembelih namanya udhiyah. Harusnya di depan teh spanduk teh panitia udhiyah, penerima hewan udhiyah. Di itu naon di payun bacaana kurban cek abdi oge. Jadi abdi teh yang terang saha yang pertama kali mensosialisasikan menyembelih dengan kurban eta saha.
Ya, karena menerima titipan udhiyah. Ditaros udhiyah teh naon? Nya kurban gitu. Da hese nerangkeunana geus biasa salah. Udhiyah teh kurban batak ditulisna teh menerima titipan kurban udhiyah. Jadi datang artian lamun disebut udhiyah teh. Aya jamaah ibu menerima titipan udhiyah ya kita cek abi teh. Ustad, punten tahun ayeuna mah abi bade kurban di Rorompok, di Masjid Rorompok ke tahun payun di kurbana di udhiyah. Ngawe gitu, Ustaz ke tahun payun abi kurbana di udhiyah. Kumaha maksudna ieu teh? Di sakana udhiyah teh ngaran pasantren. Tahun payun kurbana di udhiyah, lo kan jadi kacau kan? Ya, jadi itu kudu disosialisasikan Pak ku urang udhiyah ngarah jadi bahasa yang tren. Kenal ya batur teh. Ya, jadi saha nu sok siapa yang mau berudhiyah tadi leres mudhahi. Urang mah kurbani. Jadi kurbani. Abi sok sari itu kurbani bahasa naon kurbani gitu. Ya, siga Syafi'i, kan siga Imam Tobroni gitu ya. Imam Nasai, Imam Syafi'i. Itu tapanya jadi engke digentes panduk nanya aya kena waktu samingon deui. Itu pernah dijelasin di dieu tahun kamari. Atosnya pelan tacana hilap di meureun. Kurban teh cenah hampir mirip dengan taqarrub, sama jeung taqarrub teh. Kita taqarrubkan diri kita kepada Allah. Nah, taqarrub teh, taqarrub kepada Allah adalah dengan sesuatu yaitu dengannya menginginkan kedekatan di sisinya. Jadi kita ingin dekat di sisi Allah, kurban. Itu kenapa? Mata tinggal di tafsirna. Sesungguhnya penyebab Qabil membunuh saudaranya yaitu Habil adalah bahwa Nabi Adam akan menikahkan laki-laki setiap perut dari anaknya dengan perempuan yang lainnya. Dan sungguh saudara perempuan Qabil adalah lebih cantik daripada saudara perempuan Habil. Maka Qabil hendak memonopoli saudara perempuannya, lalu Adam menahannya. Tatkala ia terus mendesak kepadanya, maka Adam memerintah keduanya untuk mengorbankan satu kurban. Kemudian Qabil mengorbankan seikat Kemudian Qabil mengorbankan seikat tanaman dan dia adalah seorang pemilik tanaman. Jadi si Qabil mah petani, Pak. Jadi kurbanate ku naon? Ku tanaman. Qabil mah petani. Sedangkan Qabil mengorbankan hewan yang gemuk dan dia adalah seorang pemilik ternak. Kemudian turunlah api, lalu api itu memakan kurban Habil bukan kurban Qabil. Dan itulah penyebab keburukan di antara keduanya dan inilah yang terkenal, yang masyhur. Jadi inti nama itu kurban Qabil mah ku tanaman. Berarti kurban bukan mencit. Buktina ikut tanaman. Ibarat nama disuruh mensedekahkan apa yang dia miliki. Ya, si Qabil mempersembahkan yang dimilikinya tanaman karena dia seorang petani. Habil mempersembahkan seekor kambing karena dia itu seorang peternak. Ciri ditampi henteu teh kumaha cenah kapung kurma zaman Nabi Adam, siapa yang dimakan api diterima, yang tidak dimakan api berarti tidak diterima. Nama orang tak apal orang diterima atau henteu kurbana. Ya, maka kudu lebih semangat lagi karena tidak tahu. Jadi ini teh inti nama menerangkan bahwa kurban bukan menyembelih sakitu ta Pak. Jadi nya kedah digentos istilahna. Tah ieu Pak bahasa Arabna. Udhiyah dan tadhiyah nama bagi sesuatu yang disembelih. Dohiyah jadi nama bagi sesuatu yang disembelih berupa unta, sapi dan kambing pada hari nahar, hari penyembelihan 10 Zulhijjah dan hari-hari tasyrik 11, 12, 13 Zulhijjah untuk mendekatkan diri kita kepada Allah. Itu udhiyah. Kitunya Pak. Jadi udhiyah sanes kurban namina teh. Matak dina hadisna man kana lahu udhiyatan, barang siapa yang sudah siap menyiapkan hewan udhiyah maka fala yamas adfarahu
wa sya'rahu, maka jangan pernah dia menyentuh kukunya dan menyentuh rambutnya. Kita cek Nabi teh, siapa yang sudah punya udhiyah, ada gitunya, sudah berniat udhiyah, maka jangan pernah dia menyentuh kuku dan rambutnya. Jangan memotong kuku dan rambutnya. Dimulai kamari, dimulai dinten naon urang teh kamari tanggal hiji teh, Pak? Hari naon kamari teh? Jumaat sampai engke, sampai si sapi orang terus dipencit. Malam dipencit nangket hari tasriknya, tungguan sampai hari tasrik sampai beres dipencit. Salah satu hikmah nate agar Allah sempurna menguburkan dosa-dosa kita. Gitu Pak. Jadi omat tong hilap, Bapak ayeuna nu tos siap udhiyah, tong sok nyegelan kuku teh Pak. Tong sok urut kumis gitu ya. Jadi eta teh makruh hukumna. Ditinggalkan dapat pahala, tidak ditinggalkan tidak mengapa, tapi lebih baik ditinggalkan. Ini nih 5 poin penting nilai pendidikan pelajaran ibadah udhiyah dalam kurung kurban. Nah saya atau nerangkeun udhiyah tapi Bapak dina pikiranna kurban kene. Ya sudah ditoleransi sementara mah udhiyah dalam kurung kurban. Yang pertama, mendidik agar kita senantiasa ikhlas dalam ibadah kepada Allah. Ayatnya, fasalli li rabbika wanhar, maka dirikanlah solat karena Tuhanmu dan sembelihlah, berudhiyahlah. Wanhar, solat ejeng mencit disandingkeun Pak ting cirining jalmi anu gaduh keleluasaan tapi ente mencit tidak berudhiyah saur Nabi, maka jangan berani dia dekat-dekat masjid kami. Saking pentingna mencit. Sanu mampu teu mencit cek Nabi tong ngadeukeutan masjid kami. Kitunya Pak, sok keluarkeun cenah. Tapi niatna li rabbika, karena Tuhanmu. Lillahi ta'ala teh, bukan karena era kota tangga batur mencit urang jadi ngiluan, bukan karena prestasi, bukan karena ingin bikin konten gitu. Ayo guys, kita mau kurban sapi besar guys. Nanya, bukan li rabbika. Karena kepentingannya li rabbika berarti orang teh keur kurban, mendekatkan diri kita kepada Allah. Karena tujuannya kurban, mendekatkan diri kepada Allah, maka kita harus mempersembahkan yang terbaik. Karena yang punya kepentingannya kita kepada Allah, bukan Allah kepada kita. Jadi hewan anu terbaik, anu bagus, tak cek Nabi entong anu cacat. Karena kita sedang PDKT Pak, PDKT kepada Allah, pendekatan ke Allah itu kudu terbaik. Ini sehingga Bapak hari itu pas nuju apelnya, nuju bobogohan kene kepungkur, lamun apel kan memberikan yang terbaik, kasih calon istri teh nya segala ditawisan, hayang naon neng, hayang naon, hayang martabak alim, hayang mie ayam alim. Aduh, segala ditawaran sebelum nikah mah, karena sedang proses PDKT teh suka ditawaran. Hoyong naon sok dijajanan ku aa. Pada walaupun duitna nang hanjuk oge teh naon. Naon pokona berjuang walaupun nang nginjem duitna teh. Proses PDKT. Istri calon kabogohna orang Soreang, manehna orang Lembang, naik Vespa butut jemput we ka itu. Nah, karena ingin kurban, ingin mendekatkan diri, maka dia mempersembahkan yang terbaik walaupun dengan segala kekurangan yang dia miliki. Nya, sakitu macet, sakitu panas, motor ngebul, bensin CF, semangat we. Nya, coba ayeuna tah geus nikah kumaha? Segala nawaran Bu Anggar atau segala teu nawaran?
Pah, aya mie ayam. Itu Indomie loba di dapur. Ayeuna mah Indomie cenah ibu. Baheula mah nawaran mie ayam, martabak segala ditawaran. Ayeuna mah Indomie loba tuh di dapur. Enggak poe Indomie jadi we usus buntu. Bu. Nah, geus merasa geus deket gitu. Jadi we tidak cinta nanti sudah berkurang, ngerasa geus deket. Ngerasa bukan PDKT. Ayeuna mah Pah jemput di soreang mama, cek bapana naon di Lembang. Cing atuh mikir ari maneh. Urang di Lembang kudu kadinya tuh naik angkot, naik grab. Bawa lama kan dijemputnya. Komo bawa lama yang sepeda eta geuning ontel dibonceng. Bapak berat ente. Aya tanyakan didorong, Bapak berat ente. Baheula eta teh. Ayeuna mah aya tanyakan dibonceng di sepeda, cing atuh turun mikir ari maneh. Ayeuna geus kawin kitu teh, Pak. Ibu laras kitu, Bu? Nu seri berarti laras. Oh, naik sepeda, naik motor. Gitu ya. Kabogor bah yang selalu bersama adanya suami istri teh. Awal nikah teh pengantin anyar. Hayu geuring ka undangan. Hayu ngiring ka jalan-jalan ke pangaosan. Hayu. Ayeuna geus nikah ayeuna mah. Pah ngiring mama. Cicing atuh ngilu wae. Gitu ya. Mata karena tujuannya lirobika, maka mempersembahkan yang terbaik cek beliau ge. Nah, maka cek Allah naon cirina terbaik, daging-daging unta dan darahnya tidak akan sampai keridhaan Allah, tidak akan mencapai keridhaan Allah, tetapi ketakwaan dari kamulah yang dapat mencapainya. Jadi Allah teningali dagingna sebetulnya mah, teningali darahna. Tapi yang Allah melihat itu ketakwaan, motif, dorongan dia melakukan udhiyah itu apa? Apakah takwa atau bukan? Eta dorongan apa? Ustaz abi mah mending keneh alit ikhlas daripada ageng teu ikhlas. Eta teh takwa justru kitu teh. Mending keneh leutik ikhlas daripada badag teu ikhlas. Justru orang nu ikhlas tu takwa mah bakal mempersembahkan yang besar disertai ketakwaannya, keikhlasannya. Teu dibeja-beja, teu disursar-surser gitu. Teu diupload nya video inilah sapi saya seberat 600 kilo. Satu-satunya di komplek ini yang nyembelih sapi yang sebesar ini. Sebelum korbanna dipejit pahalana geus kahapus teh. Geus pahalaan da geus niatna ge yang batur apaleun urang teh pangbadagna si sapi teh kitu, Pak. Can dipencit geus kahapus pahalana, rugi eta mah. Geus kaluarkeun duit loba geus kahapus. Aya geus pas mencit, geus beres mencit. Alhamdulillah kita membagikan kepada 1 juta warga. Satu-satunya dari kamilah yang bisa menyebarkan ke 1 juta warga di sini. Wah, niatna teh geus benglo. Kurbanna beres, pahalana oge beres. Teu ayaan. Mata kudu luruskeun jarum hate dina sagala ibadah termasuk ibadah udhiyah ini. Mata poinna teh lirabbika eta tah. Jeung takwa eta nu digaris bawahi. Yang kedua, kurban udhiyah ieu teh mendidik agar senantiasa mengikuti sunnah tuntunan Nabi. Kahapus tuntunan Nabi. Nya, tinggal dari Jabalah bin Suhaim, sungguh seorang laki-laki pernah bertanya, sungguh seorang laki-laki pernah bertanya kepada Ibnu Umar tentang udhiyah. Nya, apakah wajib atau tidak? Kai Ibnu Umar, udhiyah teh wajib henteu? Naros hukumna. Maka Ibnu Umar menjawab, Rasulullah dan kaum muslimin telah berudhiyah. Kemudian laki-laki itu mengulangi pertanyaannya, Ibnu Umar, wajib henteu? Eta pertanyaan saya mah mencit teh udhiyah teh.
Naon jawaban Ibnu Umar? Rasulullah dan kaum muslimin melakukannya berudia. Ari kamu paham teu eta kata-kata eta? Atak kilu boga akal teu. Jadi Ibnu Umar ketika ditanya ari mencit teh udia teh wajib sunnah, henteu ngajawab wajib, teu ngajawab sunnah, tapi ngajawabna Rasulullah dan para sahabat dan kaum muslimin melakukannya sakitu. Maksudnya naon? Entong nanya wajib sunnah, intina melakukan lamun Nabi ngalakukeun. Nah, lamun jelema geus nanya wajib sunnah disebut wajib, pasti ngerasa ngaberatkeun. Disebut sunnah pasti bakal ditinggalkeun. Ah, bae da sunnah ieu. Matak Ibnu Umar cerdas. Jawabanna naon? Rasulullah dan para sahabat kaum muslimin melakukannya. Kan jelema ayeuna mah kan ya. Lamun nanya wajib sunnah teh keur naon? Ninggalkeun. Ustaz wajib sunnah. Ah ari kitu mah. Alhamdulillah sunnah mah tuh abi moal ngerjakeun sunnah. Jadi lamun bener cinta ka Nabi, hayang dikumpulkeun jeung Nabi nya sok ngalakukeun tong nanya wajib sunnah. Da sunat lamun ditinggalkeun rugi pisan gitu. Sok lamun nya gaduh mah entong nanya wajib sunnah gitu. Teu kedah. Mata karena harus sesuai Nabi ya, maka prosesna pun harus sesuai Nabi gitu. Ini ayatnya. Ini tentang Nabi Ibrahim. Wa fadainahu bidhibhin adzim. Berarti mencontoh Nabi Ibrahim oge selain Nabi Muhammad. Dan kami tebus anak itu dengan seekor sembelihan yang besar. Kami abadikan untuk Ibrahim itu pujian yang baik di kalangan orang-orang yang datang kemudian, yaitu kesejahteraan, keselamatan dilimpahkan atas Ibrahim. Ya Pak, Nabi Ibrahim tong boro domba sapi budak nawae cek Allah pencit dipencit. Nya mimpi Ibrahim teh. Mimpi mencit putra. Yang namanya mimpi Nabi ada ru'ya sodiqoh, ru'ya yang bener. Ya, ngobrol yang anak nagening terkenal eta teh bahasa eta teh. Ya bunai ini arafil manam anni atbahuk fandur madza tara. Anaking bapak sawangi ngimpen mencit anjeun kumaha pendapat anjeun. Nah budakna soleh apal eta teh wahyu. Kana sebab wahyu. Nya wahyu Nabi, wahyu ti Allah. Matak saur Nabi Ismail faf'al ma tu'far. Faf'al ma tu'mar, kerjakan wahai ayahku. Satajiduni insyaallah minas sabirin. Insyaallah engkau akan mendapatiku termasuk golongan orang yang sabar. Puncit tah putra Pak. Sok bapak lamun ka putra kitu ayeuna nyarios. Yang bapak ngimpen, bapak mencit anjeun. Cek putra bapak kumaha? Bapak damang gitu. Lamun bapak mencit abdi, ku abdi dipeulaan, bapak dipencit ku abdi. Budak ayeuna mah kitu kalakah ngalawan. Ja jeung ge moal aya kitu nya Pak. Gitu. Terus akhirnya Nabi Ibrahim kumaha? Jadi teu mencitna. Terjadi kan pas sudah mau dibesetkeun, si pisau sudah diasah, sudah disiapkan mau digerehelkeun kana leher Nabi Ismail. Tiba-tiba kumaha Pak? Wa badainahu bidhibhin adzim. Kami tebus anak itu dengan seekor sembelihan yang besar. Jadi bukan tiba-tiba Nabi Ismail jadi domba, lain pas mujid twing jadi domba sanes kitu. Kade. Kan nu kabayang urang Nabi Ismail dipejit jadi domba sanes kitu. Pas be dipejit terjadi kuala disauran qad sadaqta ru'ya bil haq, benar engkau sudah membenarkan mimpimu itu dengan benar. Kami ganti dengan seekor domba. Nabi Ibrahim didatangkan seekor domba, cenahnya anak domba yang paling besar, pencit tak itu. Bukan tiba-tiba Nabi Ismail jadi domba kan. Di orang kan siga film kan, tiba-tiba Nabi Ismail jadi domba, leungit jadi domba, kan gitu. Jadi prosesnya natural, alami, sesuai dengan kebiasaan. Tinggal
Telah diriwayatkan dari Ibnu Abbas dari Ibnu Umar bahwa seseorang adalah pemilik ladang dan tanaman tadi Qabil Qabil, maka ia mengorbankan yang paling buruk yang dimilikinya dan yang paling jelek. Jiwanya tidak dalam keadaan bersih, sedangkan yang lainnya adalah pemilik kambing dan dia mengorbankan kambingnya yang terpilih, yang paling gemuk dan paling baik jiwanya dalam keadaan bersih. Maksudnya lamun nyontoh Nabi pasti mempersembahkan yang terbaik, yang paling gemuk, paling besar dalam keadaan jiwanya bersih karena Allah Subhanahu wa taala. Nyontoh Nabi mah gitu tah. Di hadis naji dia. Siapa dari Bara bin Azib menuturkan bahwa Nabi menyampaikan khutbah kepada para sahabat pada hari Idul Adha setelah mengerjakan sholat Idul Adha. Beliau bersabda, siapa yang sholat seperti sholat kami dan menyembelih udhiyah kurban seperti udhiyah kami, maka ia telah mendapatkan pahala udhiyah. Barang siapa yang berudhiyah sebelum sholat Idul Adha, maka itu hanyalah sembelihan yang ada sebelum sholat dan tidak teranggap sebagai udhiyah. Jadi mencitna wae terikat waktu, Pak. Ya zaman Nabi aya yang bernama ieu tah paman dari Bara bin Azib. Ya, naon maksudna? Rasulullah, aku telah menyembelih kambingku sebelum sholat Idul Adha. Karena aku tahu bahwa hari itu adalah hari untuk makan minum. Aku senang jika kambingku adalah binatang yang pertama kali disembelih di rumahku. Oleh karena itu aku menyembelihnya dan aku sarapan dengannya sebelum aku sholat Idul Adha. Rasulullah pun berkata, kambingmu hanyalah sembelihan biasa, kambing biasa yang dimakan dagingnya, bukan kambing udhiyah. Jadi ayah sahabat mencit sebelum sholat Id. Cek Nabi eta mah lain udhiyah atuh, tama sembelihan biasa. Jadi walaupun hari Idul Adha lamun sebelum sholat mah bukan udhiyah. Itu geus teu kuat hayang ngagule sigana teh. Subuh kene geus muncit batur siap-siap deuk ka masjid geus subuh kene geus muncit. Geus ngagule gitu nya. Nah ieu tah. Jadi kudu sesuai sunnah cak abdi oge. Mata saur Umar bin Abdul Aziz, siapa yang beribadah kepada Allah tanpa didasari ilmu, jika tadi maka kerusakan yang ia perbuat lebih banyak daripada maslahat yang ia peroleh. Tanpa ilmu mah rusak ibadahna, bukan mendapatkan kemaslahatan. Nukatilu udhiyah teh hakikatna mendidik kita untuk peduli sesama, peduli fakir miskin, dan mengikis sifat cinta harta, kebendaan, sifat kikir itu banyak. Dari Asma Rasulullah pernah bersabda, infakkanlah hartamu, janganlah engkau menghitung-hitungnya, menyimpan tanpa mau mensedekahkan. Jika tidak, maka Allah akan menghilangkan berkah rezeki tersebut. Janganlah menghalangi anugerah Allah untukmu. Jika tidak, maka Allah akan menahan anugerah dan kemurahan untukmu. Jadi cek Nabi atulah punya uang tetong ditabungkeun wae, adi gaduh keur udhiyah mah udhiyah, keur gaduh sedekah mah sedekah. Naha caur Nabi, ma'akalta fa'abnaita, yang engkau makan akan jadi kotoran. Nuang naon wae ujung nama jadi kotoran. Wa ma labista fa'ablaita, yang engkau pakai baju itu akan jadi usang, lusuh, belel. Wa mata sodakta, apa yang kau infakkan, sodakohkan di jalan Allah, fa amdoita, itulah yang akan mengekalkanmu sampai surga. Sodakohkeun 3,5 juta wae masuk ke udhiyah mencit tatara unggal poe imah satahun sakali, mempeng orang aya usia aya umur sok tong papaehan, cek Sunda namana papaehan teh pura-pura teu boga artos padahal apaleun Allah mah anjeun loba duit. Tahun ayeuna mah teu tiasa kurban aya artosna keangge, aduh goloh. Bang loba gaya. Motor mampu, mobil mampu, rumah beli mampu. Eta domba perage 2,5 juta domba atuh teu bisa mah. Namun teu bisa sapi 3,5 domba atuh neangan nu pangleutikna 2,5 juta. Lamun teu mampu atuh
nya naon lah nu samampuna domba anu sajutaan nyari anu bikang teu bisa keneh we. Ieu geus cinta kebendaannya tinggi loba alasan, cuma dipinta keur udiah we loba alasan. Kadang-kadang teu boga niat deh urang teh keur udiah teh, bapak bari kurban moal da bapak mah henteu kurban oge alhamdulillah unggal tahun mah daging mah seueur cenah. Naon jojol kana daging ada bapak nya teh. Niat orang ieu cinta kana harta orang kikis keur persembahan ka Allah. Nya lamun nya teu mampu cek Nabi teh naon nya atuh sedekah walaupun sedikit tapi dawam sehari 10.000 sedekah. Lamun teu mampu kurban mah sedekah 10.000 sehari mampu teu berat 10.000 mah 5.000 atau 5.000 sehari mampu teu berat 5.000 oge 2.000 tuh 2.000 sehari dawam setiap hari berat kene wae 1.000 sehari dawamkeun sedekah sehari 1.000 cek Nabi. Teu mampu kene 1.000 500 atau 500 perak mampu teu berat oge cenah. Nah ari mane berat-berat wae sedekah teh geus we ayeuna mah kieu tiap ngali kenceleng senyum nya teh geuleuh atuh da. Nah kesenyum karena senyum itu adalah sedekah. Dan jelema ieu mah geus teu boga niat sedekah, geus teu boga niat menyinfakkan hartana jadi kitu lieur loba alasan geus senyum lah. Senyum ka kenceleng eta era. Gajeng lewat senyum. Pak nya matak parkir mobil wae 5.000 parkir motor 2.000 Pak di Indomaret teh. Lamun BAK KWC umum 3.000 BAB 5.000. Ieu ka surga masih keneh mere 5.000 ka surga. Teh cukup keur parkir na acan atuh Pak 5.000 ka surga mah. Mata kudu yang terbaik. Tinggali Abu Bakar, aku semua hartaku. Cek Umar, aku setengah hartaku. Sampai kata Nabi, aku juga habis. Tidak ada lagi yang aku miliki selain aku sudah sedekahkan semuanya. Cek Aisyah teh, bener cek Nabi teh. Naon berbulan-bulan kami cuman makan kurma dan air putih. Gara-gara naon? Ku Nabi diinfakkeun semua artosna, hartana. Setiap nu datang di pasihan, nu nyungkeun di pasihan. Sampai cek Aisyah, kami cuman makan air putih dan kurma setiap hari. Bayangkeun Pak. Nya komo ibu di dieu tah. Ibu lamun berbulan-bulan teu dinafkahan ku suami kumaha? Bu. Tuh ngambek langsung. Ini sia kawin deui. Bu atau nyanyi cenanya, pulangkan saja aku pada ibuku cenah. Ieu mah Nabi jeung sahabat geus pola pikir akhirat. Bayangkeun. Geus pola pikir akhirat. Geus teu lebar deui kana duit teh gitu. Bro-broan. Penting mah urang menang engke tabungan di akhirat. Disebut teh dia lebih mencintai harta ahli warisnya dibandingkan hartanya sendiri jika dia terus-menerus menabungkannya tapi dia tidak menginfakkannya di jalan Allah. Keluarkeun atuh jeung tuh nya kitanya kemudian iya kelah jeung tah lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kamu sekali-kali tidak akan sampai kepada kebajikan yang sempurna sebelum kamu menafkahkan sebagian harta yang kamu cintai, dan apa saja yang kamu nafkahkan maka sungguh Allah mengetahuinya. Jadi masihan ka Allah teh masihan anu anjeun pika cinta, yang kamu cintai yang terbaik. 3,5 juta orang berat mika cinta karena harta eta nya kaluarkeun eta tah nu berat eta cek Allah teh. Bukan nu goreng yang terbaik. Nya kadang-kadang kan orang nyumbang ke masjid nu goreng. Aya jam error. Eta ke masjid kan jam error sugan ke masjid mah kapake. Geus error jamna. Aya bangku ngesreot tuh ka madrasah keun bangku ngesreot cogan dibenerkeun ku DKM cenah. Bangku nu alus
can pernah dikeluarkan misalnya aya sayur geus haseum ka tetanggakeun tuh ka tetanggakeun tah sayur geus haseum tong dituang ku urang bisa nyeri beuteung tetangga mah moal meureun. Kenapa selalu kita memberikan yang tidak terbaik gitu Pak, padahal ka Allah mah kudu yang terbaik. Mata aya kiai maca ayat ieu Pak di pasantrenna keur ceramah di pasantrenna, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kalian tidak akan sampai pada kebaikan yang sempurna sebelum kalian menginfakkan apa yang kalian cintai. Budakna di luar di buruan rumah keur ngadangukeun, si bapak ceramah alus pisan, ieu nerangkeun apa yang kita cintai harus dikeluarkan. Kurang di luar di buruan. Aya nu ngalewat batur ningali aya ayam pelung di bumina. Jang ieu ayam pelung saya pisan. Nu saha? Nu pun bapak nuju ceramah. Naon hoyong? Sok canak. Dibikeun ka batur ayam pelung. Bapana beres ceramah keluar masjid. Jang, mana ayam bapak? Ngencar. Dipasikeun Pak ku babin nembe cenah. Nah, dipasikeun ari maneh? Ngajak apa? Nembe ceramah abi nguping. Kita harus mengeluarkan apa yang kita cintai. Dan abi apal pisan eta teh ayam pelung ku bapak kacinta, ku pasikeun ka batur. Langsung bapak ngambek didagungkeun. Nah, ari maneh? Ayat eta mah keur batur lain keur urang. Gitu kan nya ayat ieu mah keur batur lain keur urang kalak dibikeunan nyantong kitu ieu urang teh ka batur ngiwarang kitu nya. Wa ma anfaqtum min syai'in fa yukhlif wa huwa khairur raziqin. Dan apa saja yang kalian infakkan di jalan Allah, maka Allah akan menggantinya dan Dialah sebaik-baiknya Maha pemberi rizki. Itu yakin kana ayat cenah kitu. Maka yang keenam, yang keempat kurban udhiyah, mendik agar senantiasa menjauhi larangan-larangan Allah. Ya, jika kalian telah menyaksikan hilal Zulhijjah dan kalian ingin berudhiyah, berkurban, maka hendaklah sahibul kurban udhiyah tidak memotong rambut dan kukunya. Ditahan larangan Allah, jangan pernah kamu lakukan. Terakhir, mendidik kita agar rajin berzikir kepada Allah. Nabi pernah berudhiyah, berkurban dengan 2 ekor kambing yang gemuk. Aku melihat beliau menginjak kakinya di pangkal leher 2 kambing itu, lalu beliau membaca Bismillahi wallahu akbar, kemudian beliau menyembelih keduanya dengan tangannya. Dalam salah satu syarahnya, ketika hari-hari tasyrik, Idul Adha sampai hari tasyrik, kita dianjurkan untuk selalu berzikir kepada Allah, lebih meningkatkan intensitasnya. Walaupun setiap hari kita dianjurkan untuk berzikir, dimanapun, kapanpun berzikir. Dan supaya mereka berzikir kepada Allah, menyebut nama Allah pada hari-hari yang ditentukan. Dan sebutlah berzikirlah nama Allah pada hari-hari yang terbilang. Berzikir. Jadi 10 Zulhijjah sampai beres hari tasyrik dianjurkan lebih banyak berzikir. Hari-hari biasa ya lebih banyak juga Pak, karena Nabi setiap hari penuh dengan zikir. Tak tadi abi di Ciherang Pak, di Sumedang ka dieu. Di jalan sieun nya, dan sieun ku juri ceun ku begal. Da kebon awi terus teh mana teu caang-caang laut teh lumah warga. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Terus ngadoa eta. Nya naon sieun aya jelema jahat katanya. Gitu. Dan berzikir dimanapun maka Allah akan menolong. Terakhir dari Abdullah bin Busr, ia berkata bahwa Rasulullah, ada seorang yang berkata pada Rasulullah, wahai Rasulullah, syariat Islam sungguh sangat banyak dan membebani kami. Beritahukanlah kepadaku suatu amalan yang aku bisa konsisten dengannya. Beliau bersabda, hendaklah lisanmu tidak berhenti basah dari berzikir kepada Allah. Astagfirullah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah akbar, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Banyak zikir-zikir yang Nabi ajarkan. Sehari Nabi beristighfar 100 kali. Nabi kata Pak, anu dijamin masuk surga. Orang sabaraha kali? Keur macet ya manteng ku kulutus kelo macet kieu ya Allah. Ini macet-macet teuing ya Allah. Ih jelema di kamarana itu macet-macet teuing ya Allah, cing dari mah atuh kala ka arerin itu.
Kalau kulutus zikir tidak akan merubah keadaan. Astagfirullah, la ilaha illallah. Ya mah kalau kulutus di mobil. Ayo lewat, Noel sepion orang, kublog. Pidosa nunggul di mobil teh. Tak zikir lah, ngarang hati tenang kan. Ala bi zikrillah tatmainul qulub. Hanya dengan ingat Allah hati akan tentram, tenang. Genda macet, loba masalah teh bisa tenang ku zikir gitu Pak. Itu salah satu poin dari pentingnya berudhiyah, hakikat udhiyah. Alhamdulillah. Terus sakitu nya abi bade ka Ciherang deui ka Tanjung Sari deui Pak. Can beres itu super camp Qurani 3 dinten di Ciherang mondok membimbing barudak santri pesantren liburan sekolah. Jadi ayeuna langsung ka itu deui. Ngantosan teh aya ustadna cenah ka mana ieu teh ka lakah ngider wae cenah. Ya, tapi aya ustad nu sanes di itu alhamdulillah nu handle. Demikian insyaallah kita ketemu lagi di pekan yang akan datang, di bulan yang akan datang. Mudah-mudahan Allah melimpahkan rezeki, keleluasan rezeki pada kita sehingga kita bisa berudhiyah di tahun ini insyaallah. Mudah-mudahan segala amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian, terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf bila ada kekurangan dan kesalahan. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.